З беларускіх турмаў выдвараюць людзей за мяжу. Што гэта? Узмацненне рэжыму Лукашэнкі ці сігнал грамадству да дыялогу? Паважанае спадарства, добры вечар. Мяне зваць Зміцер Міцкевіч, вы глядзіце «Двубой», і зараз з гэтай тэмай мы будзем разбірацца, а дапамогуць нам у гэтым нашыя госці. Публіцыстка Аксана Колб, добры вечар. Добры вечар. А таксама прадстаўніца Кааліцыі па вызваленні палітвязняў Настасся Касцюгова. Добры вечар. Давайте адразу абазначым пазіцыі сённяшніх удзельнікаў двубоя. Пачнем з такога простага пытання. Якім чынам вы глядзіце на тое, што робіць рэжым Лукашэнкі ў дачыненні да беларускіх палітычных зняволеных? Гэта гандаль з закладнікамі ў шкурных інтарэсах ці знак гатовасці да пачатку дыялогу з грамадствам і, можа быць, палітычна з Захадам? Спадарня Аксана, калі ласка. У маім разуменні гэта выключна гандаль дзеля сваіх інтарэсаў. Інтарэсаў не тое што шкурных, а такіх дробненькіх, як то адрамантаваць уласны боінг ці яшчэ нешта. З улікам таго, што зараз адбываецца ў Беларусі, наколькі прасела эканоміка беларуская, а яшчэ больш прасела эканоміка расійская, і нават Лукашэнка на сваіх селектарных нарадах пра гэта кажа. І кажа, улічваеце гэта, што там грошай не будзе. Таму нічога дзіўнага, што зараз Лукашэнка пачаў шукаць спосабы зноў захаваць сваю ўладу. Настасья, тое ж самае пытанне да вас. Мне просто кажется, здесь такое внутри вопроса как будто бы противоречие, но я его не вижу, потому что Лукашенко делает это в своих интересах, и его интересы наладить диалог с Западом. Поэтому все как бы, на мой взгляд, это не противоречиво. Конечно, он пытается сохранить свою власть. Конечно, он делал это последние 30 лет, будет делать и сейчас. При этом у него очень большая зависимость экономики от России, поэтому ему нужно с этим что-то делать. А еще, учитывая, что у нас в регионе очень неспокойно, и в этом конфликте между НАТО и Россией Беларусь прям как бы посередине, Лукашенко, конечно, очень хотелось бы в случае чего не оказаться в такой зависимости от России, как он сегодня от нее. Мы неўзабаве працягнем нашу дыскусію, але спачатку прапаную паглядзець сюжэт Віталя Бабіна, які прадставіць шырэй тэму сённяшняга двубою. Гэта наша краіна, наша Беларусь, жыве Беларусь! Будзе знаходзіцца там, дзе захоча, і не Лукашэнку гэта вызначаць. Паплечнік Міколы Статкевіча з партыі «Народная грамада» Яўген Вільскі перадаў змест сваёй размовы з палітвязнем у той момант, калі вызвалены палітык адмовіўся пакідаць радзіму ды заставаўся ў нейтральнай зоне на беларуска-літоўскай мяжы. Ты в Беларусь хочешь? Ты ж в тюрьму пойду в тюрьму. Хорошо. Забрали его. Не бросишь же его, все-таки наш человек. Сказаў з асаблівым цынізмам пра сітуацыю з Міколам Статкевічам Лукашэнка. Што праўда, дзе цяпер ягоны апанент, гэтак і не ўдакладніў. Аднак чамусьці зрабіў акцэнт на ягоным стане здароўя. Ну, говорю, человек уже на исходе. Он же уже скоро помрет, не дай бог в тюрьме. Абавязковае выправаджанне з краіны вызваленых палітвязняў, часам без пашпарта. Такі умову паставіў Лукашэнка перад амерыканскай адміністрацыяй. Такі кошт глобальнай угоды, якую дыктатар пастанавіў заключыць з Дональдам Трампам. Фактычна ён пазбаўляе грамадзян Беларусі права выбару месца пражывання. Грамадзяне Беларусі перадусім маюць права пражываць дзе? На тэрыторыі Беларусі. А ён дэпартуе палітзняволеных, як дэпартаваў у тым ліку нас, бо вымусіў нас пакінуць тэрыторыю Беларусі, стварыўшы сітуацыю, атмасферу страха і тэрору, калі людзі баяцца затрымання арыштаў і проста уцякаюць з краіны. Для асобных палітвязняў, якія выйшлі на свабоду 11 верасня, гэткі гвалтоўны вываз за мяжу быў поўнай нечаканасцю. Радасць ад вызвалення для тых, каму часам заставалася адседзець усяго некалькі месяцаў, была далёка не поўнай. Я не уяўляю сабе маё жыццё без Беларусі. Я хочу там жить, на самом деле. Я думаю, что это вельмі жорстка, что я реально отбыла весь термин 3 года, а теперь меня еще выслали. Я мушу... А у меня тут ничего нема, ни дома, ни родных. Приветствую тебя. Спасибо, что приехали. Прыняць угоду паміж Трампам і Лукашэнкам як безальтэрнатыўную прапаноўвае палітолаг Пятро Рудкоўскі. Яму запярэчыла былая палітзняволеная Наталля Дуліна, якая назвала гэткія вызваленні з прымусовым выправаджаннем з Беларусі выбарам паміж дрэнным і вельмі дрэнным. Аднак нават тыя, каму дазваляюць застацца на радзіме пасля памілавання, жывуць, паводле былога палітвязня Яўгена Меркіса, толькі ва ўмоўнай бяспецы, бо па-ранейшаму застаюцца ў сілавікоў на карандашы як небяспечныя. Шмат хто сапраўды казаў, я гэта сёння ўжо ўзгадваў, што, маўляў, вось калі скончыцца мой тэрмін, я выйду, я просто залягу, умоўна кажучы, на дно, не буду больш нідзе адсвечваць там, ні ў якія тэлеграм-каналы вступаць. Ну, на мою кропку гледжання, гэта не заўжды бяспечны падыход нават для іх. Адметна, што ўгода Трампа і Лукашэнкі не выглядае насамрэч такой, якой яе малявалі ў дзяржаўных медыях спачатку. Гэтак, з'явілася шмат дэталяў, якія сведчаць пра тое, што абмежаванні на кампаніі застаюцца. Да прыкладу, васьмі самалётам нацыянальнага авіяперавозніка забароненыя палёты ў Расею, акупаваныя рэгіёны Украіны, Іран, Сірыю, Кубу, КНДР, а таксама з іх. Ну і самае галоўнае, не дазваляецца выкарыстанне самалёта Боинг 767, якім лятае сям'я самога Лукашэнкі. І вось тут якраз паўстае пытанне, спадарня Аксана, напрыклад, ці вправе людзі не лічыць гэта сапраўды вызваленнем палітычных вязняў, а толькі часткай гульні Лукашэнкі, ну і прымусовай дэпартацыі ў ягоных асабістых мэтах, так бы мовіць? Ну, гэта ніколі не было вызваленнем. Ні зараз, ні ў 10, 11 годзе, да, ні ў шостым, сёмым. Гэта не было вызваленнем ні аднаго разу. Гэта заўсёды быў, ну, як бы такая добрая воля Лукашэнкі. І, безумоўна, ну, там, не ад лепшых жыцця, не ад лепшай долі ён гэта робіць. Каб у яго было ўсё зараз добра, то, па-першае, нікога б ужо зараз не кідалі за краты па новай, а па-другое, ну, не трэба б яму это было і выкідаць людзей за межы краіны і, ў прынцыпе, на гэту тэму разважаць. Таму, ну, просто відавочна, што яго падгарае. І толькі вось гэта прымушае яго рабіць крокі, якія б он, ну, ніколі б не зрабіў, асабліва у той стадыі рэжыма, у якой знаходзіцца зараз Беларусь. І калі хтосьці спадзяецца, што вось зараз тут пачнуць выпускаць, будзе там амністыя ці не амністыя, ці яшчэ штосьці, і ўсё будзе, ну, прыкладам, як хай сабе не як у 19, ну, хаця б у 12 годзе ці там 13, не будзе. Логіка развіцця такіх рэжымаў, як лукашэнкаўскі, кажа, не проста кажа, яна крычыць: не будзе. І не толькі таму, што не будзе добрай волі, а яе, ну, безумоўна ж, не будзе, а яшчэ і таму, што в прынцыпе такія рэжымы, калі яны пачынаюць такія маштабныя рэпрэсіі, яны могуць спыніцца толькі з канцом гэтага рэжыму. У нашым выпадку яны могуць спыніцца з канцом Лукашэнкі. І, ну, магчыма, на сёння гэта адзінае, на што я, напрыклад, спадзяюся, што я яго ўсё ж такі перажыву. Настасья, я вось у вашых выказваннях бачу якраз такі заяву аб тым, што, ну, гэта адзіны зараз магчымы трэк, і таму за яго патрэбна чапляцца. Але тут якраз ёсць пэўная супярэчнасць з тым, што кажа спадарыня Аксана аб тым, што ўсё ж такі ніякага святла ў канцы тунэлі мы з такім развіццём падзей не пабачым. Смотрите, я говорила о том, что, когда я писала этот пост про то, что сейчас возможно только такие освобождения или никакие вообще, я имела в виду, что на тот момент, когда это было написано, ну, и подходить к Коулу или к американским дипломатам, рассказывать им, что они неправильно освобождают людей, что надо вообще-то по-другому, а вы что, не в курсе, что их депортируют? Вообще-то их депортируют. Они знают об этом. И на сегодняшний день, на тот момент, когда вышли эти 52 человека, получилось вот так. Если бы можно было, чтобы было как-то получше, если бы была возможность оставить их в Беларуси в тот момент, они бы, конечно же, сделали все, чтобы это произошло. Но получилось пока что вот так. При этом я допускаю в этом тексте, что если продолжать этот трек развивать его, то может впоследствии появиться право выбора на американском треке. Но есть еще параллельный трек, который называется «Помилование», где люди остаются внутри страны и который долгое время стоял на паузе, если вы заметите. И вот он недавно снова возобновился, и там выпускают менее известных политзаключенных, то есть, как бы, если так проанализировать, кто выходит, то с американским треком выходят более известные, там люди с очень длинными сроками. Через помилование тоже выходило несколько людей с очень большими сроками, но в основном выходят люди, которые либо и так уже срок подходил, либо которые там входят в гуманитарный список, то есть, в смысле, они в каких-то уязвимые группы. И я говорю о том, что, конечно, это нужно защищать, то, что происходит. Но, правда, я никогда не говорила о каком-то свете в конце тоннеля. Я совершенно согласна, что пока Лукашенко у власти, я думаю, что ситуацию, которую мы имеем с репрессиями, она будет продолжаться. Возможно, они могут становиться чуть меньше, как, опять же, следствие переговоров каких-то, и если он получит больше контактов на, там, следующих 5 лет с Евросоюзом, возможно, одним из условий будет уменьшение репрессий. Но я не думаю, что мы окажемся в ситуации, в которой можно будет выдохнуть когда-либо, пока Лукашенко у власти. Более того, сам Лукашенко не может выдохнуть, пока он не произведет транзит. И у этого есть причина. Моя гипотеза, я ее часто повторяла, заключается вот в чем: что транзит очень, как бы, хрупкое для нашего суверенитета время в Беларуси. Очень сложно, понимаете, чего они хотят. Они же все говорят про хрустальный сосуд. Им очень важно передать, как бы, вот эту систему от Лукашенко к Лукашенко, условно говоря, forever. Вот к той системе, которая вот сейчас вокруг него выстроилась, номенклатурной, да, причем не элитной, а номенклатурной системе. И вот внутри этой системы нужен какой-то понятный контролируемый транзит, в который а, не влезет никто со стороны Востока, б, не влезет никто со стороны Запада. И поэтому при этом ситуация, которая сейчас происходит в стране, где очень сильно подавлено гражданское общество, и они понимают, они же не совсем уже отлетевшие, они понимают, что есть часть общества, они не считают, что это большинство, но есть часть общества, которая недовольна этой властью. И пока репрессии продолжаются, они плюс-минус могут чувствовать, что контролируют эту обстановку. Но если репрессии отпускать, соответственно, вот эта недовольная часть общества очень легко конвертируется в какую-то, ну, чего они боятся больше всего, какую-то революционную ситуацию, там, которую может воспользоваться, например, Россия или кто угодно еще. И, соответственно, только отсюда выходит гипотеза, что, возможно, в ходе переговоров они будут готовы на какую-то имитацию диалога, они будут готовы на какое-то послабление для того, чтобы вот этот вакуум, который возник в стране из-за того, что все задавлено, и вот на это место задавленного может кто угодно прийти, у кого просто есть ресурсы. Мы понимаем, как правило, кто это делает. Вот. Нужно поставить что-то обратно на это место, чтобы это место не заняла, например, Россия или кто-нибудь еще, как я уже сказала. Опять же, они могут и не решиться в итоге до конца его срока на такой, просто продолжать давить репрессиями. Но мы просто исходим из того, что, ну, если, как это, жить в ощущении, что, ну, все равно все бесполезно, пока Лукашенко у власти, ничего нельзя поменять, в принципе, можно, а можно попробовать, понимая, какие у них могут быть интересы в данный момент, сделать вот этот переговорный трек с Западом не только переговорным треком с Западом, но как-то встроить туда все-таки и гражданское общество. У мяне пытанне адразу, да, вось як, паколькі эта тэма яшчэ не згасла. Як па-вашаму, чаму у прынцыпе, да, Лукашэнка, якая галоўная прычына таго, што Лукашэнка пайшоў хоць на нейкія перамовы, хоць з нейкім? Ну, то бок я спрабую логіку намацаць у вашых выказваннях. Я Да? думаю, что основная причина — растущая зависимость от России, которая просто что является угрозом суверенитету. Ну, па меншай мере гэта смешна, бо такая залежнасць існуе ўжо шмат гадоў. Такая, как сейчас, я думаю, что нет. Ужо шмат гадоў існуе, але Расія зараз это у прынцыпе, да, і Кітай гэта вельмі добра прадэманстраваў, Расія зараз нішто. І менавіта таму, што на Расію абапірацца Лукашэнка больш не можа, таму што грошы ніадкуль ён больш атрымліваць не можа, ні з Расіі, ні тым больш ніадкуль яшчэ. А санкцыі, пры ўсім тым, што яны кажуць, яны не працуюць, і наогул гэта все фігня, а санкцыі на самай этой справе працуюць. І толькі гэта прымусіла Лукашэнку ў прынцыпе весці хоць нейкія перамовы, хоць з нейкім. Так он не скрывает, что у него есть экономический интерес в том, чтобы вести эти переговоры. Я говорю про более экзистенциальный интерес, который А не я только кажу пра связан с прычыны, экономикой. чаму ў прынцыпе гэта стала магчымым. Не таму, што Лукашэнка раптам падумаў: «О, супер, да, зараз вот я тут трошкі выпушчу, мне там трошкі падкінуць яшчэ нешта». Не, у яго падгарае. Ён не можа спадзявацца на Расію. Расія зараз на самай справе, колькі б яны там не распальцоўваліся, нішто. Кітай гэта, яшчэ раз паўтаруся, вельмі добра паказаў, на кое месца сёння Расіі. Яно зусім уже не тое, на кое яшчэ было, ну, 2 гады таму. І Лукашэнка на гэта ўсё пашоў не таму, што ён думае пра транзіт улады. Ён у прынцыпе пра такое ніколі думаць не будзе. Ён у прынцыпе уладу сваю ніколі не аддасць. І не таму, што ён вырашыў: «Ага, ну вось зараз тут там сеяць, жаць яшчэ няма за што, то я тут гэтымі трохі пагандлююся, і будзе добра». Не, не таму. Таму што ў яго больш няма варыянтаў, а варыянтаў гэтых няма толькі таму, што ціснулі на яго ўсе гэтыя гады. І калі зараз зменшыць ціск, то варыянты ў яго якраз і з'явяцца. І тут якраз яшчэ одно пытанне, якое я падрыхтаваў, мне вот здаецца, вельмі важна высветліць адзін момант: а наколькі Лукашэнка ўвогуле ў гэтай гульні самастойны, наколькі гэта ён прымае рашэнне аб тым, што перамаўляцца з амерыканцамі і гэтак далей? Таму што, зноў жа, мы все раней бачылі, чым заканчваліся падобныя спробы Лукашэнкі нейкім чынам ад Расіі адсунуцца, ну, прытым сур'ёзныя. Мне здаецца, што калі Лукашэнка бы паспрабаваў без Масквы весці нейкія сепаратныя перамовы са Злучанымі Штатамі, то мог бы адправіцца разам з Макеем гуляць в хакей. То бок і гэта, ну, абсалютна, мне здаецца, для расейцаў, ну, зразумелы варыянт. Таму што навошта, калі яны все кантралююць? Спадарня Аксана, як думаеце, ці ёсць у яго тут увогуле нейкі манёвр, ці гэта не частка нейкай агульнай гульні, так? Калі вы зараз кажаце пра сённяшні дзень, да, пра сённяшнія умовы, то няма такой залежнасці ад Расіі, якая была яшчэ год таму. І менавіта сёння вось тыя крокі, якія робіць Лукашэнка, гэта яго крокі. І ўжо тут спрабуе падмазацца Расія. І вось заявы Расіі, Пуціна пра тое, што ён гатовы на год, да, там, калі УСВН-3 як бы не, трошачкі, да, там ён можа адсунуць ТТТ, не будзе скасоўваць і так далей, гэта таксама паказчык таго, што у яго варыянтаў засталося вельмі мала. І сённяшнія вось гэтыя дроны дзесьці там, і што гэта, ну, такое сабе, да, ён думае, што ён кагосьці гэтым пужае. На самай справе менавіта гэтыя крокі кажуць пра тое, што, ну, здуваецца. Хаця, зноў жа паўтаруся, больш за ўсё пра тое, што вось гэты рускі медведь ці, не ведаю, барашек ці яшчэ хто перастае быць такім ужо грозным, кажуць дзеянні Китая. Калі вы заўважылі, то ён перахоплівае ініцыятыву на ўсіх кірунках, на якіх раней Расія лічыла, што яны там самыя галоўныя, яны ініцыятары і яны будуць гэтым кіраваць. І ну, як, да, кітайская мудрасць, яна на тое і ёсць, каб вот яны ціхенька сядзяць сабе, да, і глядзяць, пакуль паплыве труп іхняга ворагу. Але інтарэсы Китая, яны у Еўропе, у свеце. Інтарэсы Китая — гэта мір, гэта не вайна. І вось сёння, да, тыя крокі, якія сумесна зрабілі Польша і Штаты па закрыццю мяжы, і тое, якая рэакцыя была Китая, і думаю, што мы далей яшчэ больш цікавага ўбачым, кажа якраз пра тое, што Расія выключаецца паціху з глобальнай геапалітычнай гульні не таму, што яны гэтага не хочуць, да, а таму, што ў іх ужо няма рэсурсу, няма рычагоў казаць, што яны павінны ў гэтым удзельнічаць. Я думаю, что это очень оптимистичный взгляд на то, что Россия настолько ослабла, что уже можно, в принципе, считать Лукашенко гораздо менее зависимым от России на сегодня. Хотелось бы, конечно, в это верить, но я не разделяю эту позицию. Я согласна с тем, что у него экономический интерес в этих переговорах. Я согласна с тем, что изоляция и давление в том числе вынудили его делать то, что он делает. Я не согласна с тем, что просто давление, изоляция без какого-то канала переговоров на сегодня привели к тому, к чему привели. Потому что и первые освобождения начались, когда начался какой-то контакт все-таки Лукашенко с, ну, там, по очереди и с американцами, и с Гутерришем и так далее. А до этого, когда было просто давление, он просто принципиально реагировал на это давление тем, что ничего не происходило. При этом я последние 5 лет каждый год слышу о том, что, ну, особенно после начала войны, что Россия вот уже совсем чуть-чуть там осталась, и она начнет ослабевать, что Лукашенко не осталось никакого выбора, он сейчас пойдет на все что угодно. И, ну, поэтому у меня есть определенный скепсис к таким заявлениям. На сегодня я думаю, что Лукашенко, конечно, очень заинтересован в том, чтобы у него разморозились отношения с Западом. Более того, он прямо это говорит, это не какой-то секрет, он этого не скрывает, он напрямую своим сторонникам даже пытается объяснить, что, ребята, вы тут, короче, я, конечно, понимаю, что накрученные, но у нас тут есть свои интересы национальные. Иногда надо быть и хитрее, как бы объясняя им, что сейчас будет изменение его внешнеполитического курса. Я не думаю, что он может смело себя назвать Человеком, который может вообще сейчас ничего не согласовывать с Россией. Я не думаю, что Россия настолько ослабла, чтобы не контролировать Беларусь. И более того, даже если так, даже если Россия настолько ослабла, чтобы Лукашенко мог сейчас пытаться вести какую-то абсолютно самостоятельную политику, это делает Россию еще опаснее. Потому что в ситуации, когда Россия не добивается каких-то целей своих на своем направлении с НАТО, в общем-то, какая-то победа русским будет в любом случае нужна. И поэтому до тех пор, пока мы не выходим и не выгребаем, как Беларусь, как страна, экономику из такой зависимости от России, от какой она сегодня, мы все равно находимся в очень большой опасности в плане суверенитета и всего остального. И, в принципе, на сегодня, мне кажется, именно вопрос сохранения суверенитета, а для Лукашенко это значит и его власти, потому что там, где нет суверенитета, у него и власти нет. Для него сегодня основной и экзистенциальный, я подчеркну, экономический интерес идет следом за ним. І вось тут мы падбіраемся да вельмі цікавага пытання. Калі мы кажам пра палітычныя фактары, дык а што тады змяняе гэтая прымусовая дэпартацыя палітычных вязняў внутры самой Беларусі? Ды нічога. Вось менавіта, як Абсалютна бы нічога. І што гэта значыць? Наадварот, да, калі вы бачылі статыстыку, то на 100 з лішкам тых, каго выпусцілі, 286, здаецца, тых, каго пасадзілі. Гэта толькі тыя, пра каго ведаюць праваабаронцы. А людзей такіх у некалькі разоў больш, бо 283, пра гэта мы яшчэ пагаворым. 83, так. Вось. І гэта толькі тыя, пра каго ведаюць. І гэта можа цягнуцца бясконца, бо калі мы ўзгадаем 20-ы год і узгадаем, колькі людзей выходзіла, да, то становіцца відавочным, колькі ж яшчэ можна пасадзіць. Бо за гэтыя гады, ну, пры ўсіх іх там стараннях і магчымасцях, ну, так, калі так груба падлічваць, каля 50 тысяч, да, больш яны пакуль не могуць асвоіць, а зараз у прынцыпе не могуць, яны ідуць кругамі. Бо шукаць новых людзей занадта складана, таму збольшага так на аднаго новага два былыя, да, ідуць за краты. Як бы. І гэта магчымасці сістэмы, яны таксама абмежаваныя. І як толькі, зноў жа, да, ніхто дубінкамі махаць не будзе без грошай. І менавіта грошы — гэта асноўны складнік сённяшняга, як бы, нават слова не могу падабраць такое, сённяшняй лаяльнасці сілавікоў. Бо да, я згодная, што знойдзецца там некалькі сотняў, якія будуць проста, да, за родзіну, за Сталіна, што называецца. Але збольшага гэта грошы. І калі не будзе грошай, то сістэма таксама пачне проста матыляцца з аднаго боку ў другі. І чаму я кажу, да, што тое, што вось зараз адбылося, гэта проста, ну, для мяне, да, гэта вельмі скрушна, бо я разумею, што працэс зацягнецца шмат на колькі гадоў, яшчэ можа зацягнуцца, да. Заставалася на самай справе не так і шмат дадушыць, і пра гэта, дарэчы, кажуць людзі, якія знаходзяцца ўнутры Беларусі. І вясной яны чакалі, што зараз Трамп якраз дацісне, і ўжо тады можна будзе весці перамовы якраз з пазіцыі сілы і казаць пра тое, што в прынцыпе, да, мы хочам. І калі адбыўся гэты першы візіт амерыканцаў, я ведаю, што шмат хто з маіх знаёмых унутры Беларусі, яны былі ў такой роспачы, потому што разумелі, што всё, да, працэс зацягваецца, і мы зноў атрымаем тое, што мелі. І, ну, я уже, здаецца, адзін раз сказала пра гэта. Калі у 20-м годзе я брала інтэрв'ю ля Акрэсціна у тых людзей, якія стаялі за рэчамі, я падышла да кампаніі хлопцаў, дзяўчат, ну, ім там размаўлялі, пасля яны меня спыталіся: «Скажыце, калі ласка, ну ўсё ж гэта не дарма, зменіцца ж нешта?» Я кажу: «Хлопцы, ну, конечно, зменіцца, я 25 гадоў у гэта веру, да?» То бок, ну, на жаль, столькі гадоў у мне яшчэ няма. І для мяне гэта асабістая трагедыя, з аднаго боку таму, што я з'ехала, ну, я, дзякуй Богу, зрабіла самастойны выбар, мяне не выкінулі, я сама з'ехала пасля прысуду і пасля новай справы. Але для мяне гэта сігнал пра тое, што нават калі я і змагу вярнуцца, там будзе амністыя ці яшчэ якая фігня, то наўрад ці да мяне прыедзе мой унук. І гэта вельмі балюча, бо Беларусь для мяне — гэта не проста гук, гэта краіна, у якой я жыла ўсё жыццё, у якой я хачу памерці, і калі б я хацела з'ехаць, я б магла з'ехаць, ну, безліч проста разоў, але не, да? І вось тое, што адбываецца зараз, для мяне вельмі, вельмі балюча. Мой вопрос такой: а почему вы считали, что осталось совсем чуть-чуть, и весной режим уже будет додавленный? Это не толькі маё меркаванне, гэта меркаванне тых людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі. Яны бачылі ўсё гэта знутры, яны бачылі, што адбываецца з сістэмай. Ну, это очень, честно говоря, слабый аргумент, потому что у меня тоже много друзей в Беларуси, каких-то разных людей, с которыми я общаюсь, и у каждый найдет людей под свою позицию. Это ни о чем не говорит. Я наогул не шукаю людзей пад пазіцыю, да, я звычайна просто камунікую. Мне Как и я. Но засталося ў Беларусі практычная большасць маіх знаёмых. І, ну, штодзённа некалькі чалавек, да, мы заўсёды перагаворваемся і абмяркоўваем сітуацыю. Больш за тое, пра гэта кажуць і тыя нарады, якія адбыліся ў лютым і сакавіку Лукашэнкі са сваімі там, з рознымі ведомствамі. Гэта таксама пра гэта казала, што сістэма на самай справе не проста ёй патрэбныя грошы, а ёй патрэбныя грошы як, ну, я не ведаю што. І тое, што зараз, ну, зноў жа, да, калі вы памятаеце, ініцыятыва была гэтых усіх перамоў якраз з беларускага боку. І таксама не просто с американцами? Так, с американцами. Гэта А была почему вы так ініцыятыва. считаете? Ну, таму што у меня есть такая информация. Ну, мы сейчас тогда будем обмениваться аргументом. У меня есть другая информация, далеко мы так не уедем, Ну, конечно. может быть, І тут да. пытанне просто пра Просто я напрямую этим занимаюсь треком, и я как бы являюсь представительницей коалиции по освобождениям, где Я куда ведаю, входит што Оля робіць ваша Горбунова, Валерий кааліцыя, і, Ковалевский. дарэчы, гэта таксама, ну, выбешвае шмат каго ў Беларусі. Я Менавіта прекрасно понимаю, тое, што что робіць кого-то ваша коаліцыя. выбешивает, но тем не менее это люди, которые продвигали гуманитарный трек и которые, в Мы зараз не кажам пра убедили. гуманітарны трек. Ніхто не супраць таго, каб людзі не паміралі ў турме. Сутнасць жа не ў гэтым. А в чём Разумееце? Сутнасць у тым, на якіх умовах весці эти перамовы, а на тых умовах, на якіх зараз вядуцца, да, гэта не просто, ну, я нават слова не магу падабраць па тое, што зараз адбываецца. А как вы думаете, почему так происходит? Почему на таких условиях ведутся переговоры? Таму што знаходзіліся людзі, якія вырашалі, што яны вельмі шмат чаго могуць зрабіць, але на самай справе толькі псавалі ўсё, што можна было. А как Гэта можно першае. испортить? Как можно убедить американцев, прекрасно осознающих, какие у них есть ресурсы давления на режим, давить поменьше? Блин, вы сур'ёзна думаеце, што вось тое, што вы там падарожнічалі там і там, паўплывала на тое, што амерыканцы вырашылі паразмаўляць? Вы сур'ёзна думаеце, што амерыканцам важна, што адбываецца ў Беларусі? Ды пофиг, Трампу нешта трэба вось на сённяшні момант, да, хоць нешта такое пераможнае. Таму Трампу гэта і ўлазіць. Пра тое, што Трамп палезе ў гэта, было відавочна, ну, практычна Но на другі это месяц, общение да? началось до Трампа, понимаете? Переговоры Я ведаю, калі пачалося ваша камунікацыя не толькі з амерыканскімі ўладамі. Но и Я ведаю, я коммуникация с адсочвала гэтыя американцев с працэсы. Белорусами началась тоже до того, как начались очень сильные видимые шаги текущей администрации. Это очень долгий был подготовительный процесс, в принципе, проверки, кто на что готов. И наша задача была не в том, чтобы Ваша гэта американцы чыя? как можно меньше Прабачце, попросили, мы не прабачце, ваша владеем чыя? таким. Ну, коалиции. Сколькі чалавек прадстаўляе ваша кааліцыя? Мы представляем сами себя. Мы Я представляем сами разумею. себя и Колькі чалавек вы прадстаўляеце? Я ведаю, што ў кааліцыі ёсць родныя палітзняволеных, да? Колькі да, вас? в том числе у меня. Я разумею. Я бачылася з вашай мамай у СІЗА. Ну вот. Колькі вас? Чаму вы вырашылі, што вы можаце вырашаць лёсы краіны? А почему вы За считаете, всех что мы решаем лёсы краіны? Таму што вось сённяшнія крокі кажуць пра тое, што ну блин, перамены любые. То есть вы перамены, считаете, это что не несколько человек из коалиции смогли Нет, я убедить якраз так не американцев? лічу. Я якраз так не лічу. Гэта снизить лічаць цену? якраз прадстаўнікі вашай каліцыі, калі яны кожны раз кажуць: а вось дзякуючы нам там тое, тое». Я Мы не ни кажу, разу не я сказали не кажу такого. про вас. Я не сказала Я не ни разу кажу про такого. вас. И Валерий такого не рассказал. Никто из нас никогда не сказал «дзякуючы Ну. нам». Мы всегда подчеркиваем, что это вообще-то переговорный трек Минска и Вашингтона. Напрямую. А не, и никто из Демсил не может говорить, Я это была «дзякуючы нам». Разумееце, ёсць прычыны, а ёсць следства. Вось хацелася б пачуць ад вас, ці бачыце вы прычыны, і што іх Да, я вижу прямое следствие. Я вижу, что именно подход к этим освобождениям как гуманитарным вообще сдвинули это с мертвой точки. Это вообще начало происходить. До этого не происходило ничего, не входили никакие люди. Начали выходить люди, потому что именно этот подход с гуманитарными переговорами начал действовать, который подразумевает, что нужны какие-то шаги и шаги навстречу. И страны делают те шаги, которые могут. Соответственно, когда мы говорим американцам: «Вы неправильно освобождаете, потому что нужно было надавить на сильнее, заставить А их сделать так, как мы хотим», Прабачце. Ну, зайдите в Facebook, почитайте. Амерыканцы не чытаюць беларускі Facebook, правда. Ну, журналисты, которые задают вопросы, говорят: «А вы в курсе, а вы что, не понимали?» и так далее. Американцы делают так, как они на сегодняшний день могут это сделать. Соответственно, если они не могут больше, это говорит о способности их на сегодня надавить. И когда мы говорим о том, что очень огромный потенциал давления на Лукашенко, если он есть, он бы прямо сейчас происходил. Амерыканцы робяць роўна столькі, колькі ім зараз выгодна, а не столькі, колькі яны могуць. Могуць яны на самай справе вельмі шмат. А робіць Так а толькі почему мы тое, тогда што ім ждем, что они будут делать что-то другое, если Да они не делают то, что им будуць яны, выгодно? в прынцыпе, могуць нічога не рабіць, бо пакуль гэта не ў іх інтарэсах. Вот именно. Ну хорошо, Ну. что они что-то делают, и люди выходят из тюрем. Блин, ну так смешна просто. Гуманітарны спіс існуе, можа, з першых дзён існавання, ў прынцыпе, і кабінета, і офіса, і ўсіх астатніх. У ім мянялася колькасць людзей, там было да 100, потом больш за 100. Гэты гуманітарны спіс існуе даўно. З гэтым гуманітарным спісам хадзілі да ўладаў усе, і прадстаўнікі Еўросаюза, і амбасады ўсіх. І была адзіная умова — выпусціць вось гэтых людзей, бо гэта хворыя, сталыя, з дзецьмі і гэтак далей. Да? І магчымасць, у прынцыпе, хоць кагосьці з гэтага спісу паціху впускаць, як калісьці таго ж Костусева, так? Яна не таму, што Лукашенко вось такі добры пагадзіўся, да, ці хтосьці там А з почему вы мне говорите, амерыканцаў что он добрый? Я же знаю, что он не добрый. з Вы амерыканцаў объясняете ці яшчэ з странный аргумент. кагосьці там пачаў перамовы. Не таму. Таму што ў яго не было выйсця, а выйсця не было. Таму што былі санкцыі, прычым з розных бакоў, да, яны не такія, як трэба было б. Магчыма, каб сапраўды было жаданне дэмакратычнага свету нешта змяніць у кароткія тэрміны, то яны былі іншыя. На жаль, Согласна. як ёсць, да? Як бы, ну, зноў жа, яны дзейнічаюць так, як яны прывыклі дзейнічаць у сябе. Да? Яны лічаць, што, ну, вось зараз мы гэты пакет прымем, людзям будзе кепска, людзі пачнуць скардзіцца, і ўрад пачуе іх і кажа: «А, ну давайте мы штось». Не, да, гэта так не працуе. На жаль, ўжо змянілася, напэўна, другое пакаленне у кіраўніцтве краін Захада, якое, ну, можа, і не ведаю, можа, задоўга жыве ў дэмакратыі і не разумее, у прынцыпе, як трэба размаўляць і як трэба дзейнічаць з рэжымамі накшталт лукашэнкаўскага. Я согласна полностью с этим. А вось давайте зараз якраз такі ў працяг гэтых глобальных палітычных пытанняў, в які мы занурыліся, яшчэ звернемся да аднаго важнага пытання. Вот таксама, ці можна лічыць прымальнай гэтую сделку і вызваленне палітвязняў у абмен на змякчэнне санкцый у фактычнае ўзмацненне легітымнасці Лукашэнкі, мы запыталіся у прадстаўніка Белпол Владимира Жыгара, таму што там яшчэ некалькі важных аспектаў. Давайте паслухаем, што ён нам расказаў. Во-первых, начнем с того, что у нас не 1300 политических заключенных, у нас политзаключенных намного больше. Во-вторых, фактически без обязательного условия остановки репрессий обмен санкций на людей — это обмен одних людей на других людей. Только других людей нам будет не за что выкупать, и о многих таких людях мы даже ничего знать не будем. Также отмена санкций без изменения, без даже какого-то направления в сторону изменения ситуации внутри Беларуси приведет к тому, что армия русских будет все больше и больше получать от Беларуси оружие. Экономика Республики Беларусь будет все больше милитаризироваться, и уже даже не только экономика, но и в целом само государство. И в конечном итоге это может привести к серьезнейшим проблемам, о которых мы слышим постоянно от тех же самых немецкой разведки, эстонской разведки, о том, что в принципе все идет к тому, что может быть действительно большая война. Настасья, у меня тут у выніку такое пытанне. Дык вот, калі адных выпускаюць, а другіх адначасова з гэтым сажаюць, дык ці гуманітарны гэта трэк? Конечно, потому что те люди, которые выходят, выходят. И это не может обсчитываться как бухгалтерия, потому что это живые люди, на которых мы сейчас смотрим, у которых мы берем интервью, и которые говорят: «Спасибо, что вы нас освободили». При том, что существует проблема продолжения репрессий, которую вообще никто не отрицает. Я не знаю, есть ли такая группа в белорусском гражданском обществе, которая говорит: «Ничего страшного, что есть репрессии, пусть они продолжаются, нам они ведь так нравятся». То есть абсолютно понятно, что все заинтересованы в том, что репрессии прекращались, но освобождение людей — это один трек, прекращение репрессий, в том числе на законодательном уровне, потому что они узаконенные многие, это второй трек, который точно так же должен быть важен и который может вытекать из первого. Но пока на сегодня Но мы на той стадии, где вот есть вот такие результаты. Возможно, в дальнейшем будут какие-то еще результаты. Но я просто не понимаю, какое предлагается решение, потому что как будто решение предлагается, раз это плохие освобождения, тогда что надо делать? Не освобождать людей, потому что они какие-то неправильные. А что тогда надо делать? Надо просто ждать еще какое-то время, пусть они посидят пока. То есть появилась какая-то возможность, появился какой-то интерес, в том числе, например, интерес США, идти на разговор с Минском. Понимаете, какая штука? Дело в том, что Запад и США будут в любом случае договариваться с Минском. Вопрос в том, они хоть что-то сделают, пока они будут с ними договариваться, они достанут каких-то людей, или они это сделают просто так. Вот у США появился интерес, они разговаривают сейчас с Минском. Параллельно, потому что это совокупное усилие всех демсил, они хотят доставать политзаключенных, потому что это очень высоко поднятая в повестке проблема. Они готовы это сделать, да, у Трампа есть эго, он хочет показаться победителем, все супер. Это все понимают. И то, что нам зачем-то все время говорят о том, что Лукашенко недобрый и делает это не из-за доброты, как будто мы действительно всерьез считаем, что Лукашенко добрый и делает это из доброты. Очевидно, он делает это не из доброты. Вопрос в том, что он вообще наконец-то это делает. Он не делал этого несколько лет. И все привыкли к этому, что он уже не делал этого несколько лет. И вот, наконец, начались какие-то движения. Сначала были первые помилования, которые тоже... У них есть своя история. Потом добавился параллельно американский трек. Помилования прекратились, недавно снова возобновились. И как бы весь этот процесс может либо продолжаться дальше, либо наоборот, ну вот как прервались помилования же, ну прервались, они могут точно так же прерваться, и американская может прерваться сделка. Но на сегодняшний день пока все куда-то движется, и хотелось бы, чтобы оно двигалось дальше, потому что я не очень понимаю, какая предлагается альтернатива. Я не очень понимаю, как бы при всем признании, что да, вот о чем говорит Жигарь, что там, репрессии это плохо, потому что они садят новых людей, с ними надо тоже что-то делать. При всем понимании всех этих вещей, что предлагается, я не очень понимаю. Остановиться, прекратить все это делать? Пытанне просто ведаеце ў чым? Што я вот таксама, калі рыхтаваўся, задумаўся, а ці не дэвальвуе ўвогуле вось гэты трэк на прымусовую дэпартацыю людзей з Беларусі намаганні і краінаў Захаду, і дэмакратычных сілаў па іх вызваленні. Таму што таксама трэба разумець матывацыю краінаў Захаду. Мы ж таксама, мне здаецца, все разумеюць, што матывацыя не ў тым, каб вызваліць палітвязняў з Беларусі. Матывацыя ў тым, каб з Беларусі не сыходзіла экзістэнцыяльных пагрозаў для ўсіх краінаў-суседзяў. Ну, не для ўсіх. Вось, ну, да, зразумела, але каб не заходзіла для краінаў Захаду вось экзістэнцыяльнай пагрозы з тэрыторыі Беларусі. І вось такі трэк, па сутнасці, ці не матывуе Лукашэнку якраз такі, ну, проста працягваць рабіць тое, што ён робіць, таму што, ну, ўсё ж выдатна атрымліваецца, все механізмы працуюць, і ніякіх зменаў у выніку адбывацца не будзе. Ці не дэвальвуе гэта намаганні краінаў Захаду якраз такі па тым, каб дэмакратычныя змены ў Беларусі адбываліся? Ну, на сённяшні дзень намаганняў Захаду наконт зменаў дэмакратычных у Беларусі наогул няма. І вяртаючыся да тэмы, а хто што прапановвае, я б хацела ўсё ж такі нагадаць, што ад самага пачатку у якасці перамоваў, у якасці той кропкі, ад якой павінны былі пачацца перамовы, быў якраз першы пункт спынення рэпрэсій. І адначасова з гэтым вызвалення гуманітарнага спісу людзей. І толькі пасля гэтага, да, можна было ў прынцыпе пра штосьці іншае размаўляць. На сёння мы бачым, што ўсё перавярнулася з ног на галаву, і у якім гэта далей пойдзе парадку, да, ну, я думаю, што зараз ніхто не ведае, можа, акрамя амерыканцаў, і то наўрад ці, з улікам таго, што сёння нёс Трамп, ну, не думаю, што там таксама ў галаве нешта засталося. Але сэнс не ў гэтым. Засталося 2 хвіліны. На падсумаванне, калі ласка, па 1 хвіліне я даю слова Настасе. Да, я не хотела бы оставаться в плоскости того, а как бы стоило бы сделать, если бы у нас были идеальные условия. Дело в том, что вот этот процесс переговоров текущей администрации произошел бы в любом случае, как и в любом случае, верите вы мне или нет, произойдут переговоры Запада и Лукашенко. Рано или поздно, и, возможно, мы увидим это быстрее, чем нам хотелось бы. Тем не менее, я исхожу из того, что есть прямо сейчас, и как мы можем в той ситуации, в которой есть прямо сейчас, сделать так, чтобы вся эта деэскалация с Лукашенко не произошла, ну, как бы просто так, просто на минимальных каких-то условиях или вообще, чтобы ничего не произошло. И мы как бы находимся уже здесь. Думать о том, что, не знаю, например, что Вот это все произошло на таких условиях, на каких произошло, потому что какие-то люди в демсилах что-то кому-то сказали, и вот из-за этого американцы приняли решение вот так разговаривать с Лукашенко. Но это, извините, мы все, что можем делать, все мы, все, кто есть, мы, офис Светланы Тихановской, кабинет, правозащитники, «Весна» и так далее, мы можем делать какие-то вещи рекомендательного характера, адвокатировать за какие-то те или иные подходы, за какое-то большее количество проявления там креатива в общении с Минском, потому что с ними очень сложно разговаривать, они очень неповоротливые и очень сложные люди для переговоров. Мы можем какие-то предлагать возможные решения, шаги, как это сдвигаться, например, что привозить в Минск и что предлагать Минску. Но мы в целом как бы брать на себя смелость, говорить, что мы можем взять на себя тренд, как пройдут эти переговоры. У нас были свои условия, они уже не выполнены. Дзякуй Всё. вялікі. Калі ласка, одну хвіліну папрашу. Мне вельмі балюча, што мы зноў пайшлі па тых же граблях, што ўсё гэта адцягвае працэс фарміравання нармальнай, дэмакратычнай, эканамічна развітай краіны на невядомыя тэрміны. І, на жаль, мы проста выпадаем, калі вось бліжэйшым часам, да, не адбудуцца змены кардынальныя, мы в прынцыпе выпадаем з агульнаеўрапейскай павесткі, і я не ведаю, мы, можа, горш, чым Румынія ці яшчэ якая краіна, будзем, гэта дакладна, на жаль. Па Дзякуй новай. вялікі. Дзякуй вялікі, паважанае спадарства. Ведаеце, хочацца на развітанне толькі сказаць, што давайте верыць все-таки ў лепшае, але рыхтавацца ў любым выпадку трэба да найгоршага. Так што дзякуй вялікі за ўвагу, добрага вам вечару, змагайцеся.